Gotuka gochia ase abaonia aiga, ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom eye yaito nigo ere enkare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase aye iga korigereria amabati aya iga. Ntobwate etimu ya Itembo Abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga babwate chinkoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e ching'encho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigeges ao ao. Buna bono mbabwate nomo corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doomerang, ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 23 mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantile, versatile gloss naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabati aya iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ecustoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarire rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo, eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi eh? Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza, sehemu ya kulia mimi unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu, haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache, Dada, maneno unayamwaga hayo. niache. Wewe si umeamua kuyamwaga? Kuanzia leo watu wote na Nomogasomia omwancho omorigereria ogetembe TV karibu sana ase ekeonga chinsa isano na ibere chia bono omogaso rituko eriga ria jumatano ye chitariki ikomi na isano na ibere omotienyi na oyo kianda omwaka ne chiribu ibere emerongo ebere na isano emerongo ebere na etano karibu sana erinde tonyare gosanga ase enchera ere ey'obweng'e ekegima nche nkorokwa Matilda Obaigwa Veni Nyaboke kwanekia kwanyorire ayo ase enchera y'ebimanyererio ase enchera ere eya bene ekegima. Obwanche morigere nekero ngochaka korwa ase eserekari enene nigo bono omorae bwense omosike William Ruto bono anyarire koerera buna okwagachwa gwe chireri Ase ense ya Kenya nigo korachie kogusuania obosombi obwo bono bwabeire bokoba oborito mono ase chipara. Kagokwana korwa ase county ya Mombasa ekero bono bakoigora ereri ya Mombasa Commuter Service nigo omosike William Ruto atebirie chireri nigo chirachie kogusuania chigari goichora para naboigo koenekia buna nonye nemebasokano yanyarire kogusuana eyio yabeire gekogenda igoro mono ase amatuko abwango iga. With this new service, journeys will be faster, safer, and more predictable. It will cut commuter time between Mombasa and the SGR terminal, reduce road gridlocks, lower accidents and costs, and provide residents and visitors with a modern, affordable, and reliable transport and travel option. I am aware that the train will stop at Miritini, Changamwe West, Changamwe East, Shimanzi, Mazeras, and Mombasa CBD. By serving these vital routes, the service will decongest the city, enhance productivity, and make daily commuting easier for thousands of people. That is why today's commissioning is a landmark occasion for Mombasa, the coastal city, and the entire nation. Ladies and gentlemen, this event is also of great historical significance. Here at kilometer zero, the Kenya Uganda Railway began nearly 130 years ago. From this very point, the so called Lunatic Express carried the promise of modernization, trade, and integration into the interior, reaching Kisumu, then known as Port Florence, in 1901 and Kampala in 1931. Today, Kilometer Zero once again makes history as the place where modern Kenya's transport revolution begins again. For the first time since the commissioning of the SGR in 2017, passengers can start their journey in Mombasa town itself, seamlessly connecting to the Madaraka Express and beyond. By shifting more passengers from road to rail, we lower maintenance costs, cut emissions, and make our transport safer. We also strengthen Mombasa's position as a hub for trade and tourism, while reinforcing Kenya's role as the gateway to the East African Continental Free Trade Area, a market of 1.4 billion people. Omwancho omorigereria chingaki echi echio omowaziri bw'amade amadini omosike Ali Hassan Joho naboigo omogavana bw'ekaunti ya Mombasa Abdul Somad Nasir nigo bono banyarire gotogia eserekari enene na koerera buna nigo yanyarire koba gekoira amagenderero ase orogongo rwa Coast Kenya. Nigo banyarire gokwana bagoteba buna ase amatuko amageka nigo obokoreri obonge bw'eserekari bwabeire bokoe bokoingira chinsemo chinde korende nekero bagoteba inse y'oborae bwaye omosike William Ruto are mono eserekari ya broad based nigo banyare konyora obuya ase chinsemo echio. Government of Dr. William Ruto has many firsts in the coastal region. Your Excellency, mambo mengi zamani tulikuwa tunaona wengine tu wanafanyiwa, sasa hivi tunayaona yakifanywa maeneo haya ya jimbo la Pwani, si ni kweli? Sasa pendapo wema ulipo nini? Pendapo wema ulipo nini? So nataka niwaulize watu wa Mombasa, mnayaona kama mimi ninavyoyaona? Daktari William Ruto anavyotufanyia mnayaona? Na pendapo wema, basi nisalimieni kwa alama yangu tafadhali, nisalimieni kwa alama yangu. Hii ndiyo thamani ya kuwa mumeweza kuwa na subira na viongozi wenu. Haya mambo tungelikuwa sisi kazi yetu ni kupigana na kuwa ni wenye kuzorotana, tungelikuwa leo hatuna reli hapa. Tungelikuwa hawa waungwana sisi kila siku ni kupigana bila kuwa na mwelekeo wowote, tungelikuwa hatuna haya mazuri ambayo kwamba tunaoyaona hapa. Najikumbusha mimi na nawakumbusha wenzangu, the people have patience and that patience can only be paid by us being able to deliver for those people. They will forget that pain that they went through during that time of being patient. but they will never forgive you for not being able to deliver. So instead of being diverted, huyu anasema hivi, anasema hivi, let us focus for the people of Mombasa. Uchumi wa nchi, uchumi wa eneo yoyote, katika yale ambayo kwamba ni mmoja wao, kwanza mtu awe na ardhi, tutayafanya leo. Pili, mtu awe na usalama, tunayazungumza katika haya mambo ambayo kwamba tunasema ya kuwa ni broad based, tufanye kazi pamoja. Tatu, people need to move themselves and they need to move goods. Lazima watembee wao wenyewe na bidhaa ziweze kutembea, na kila ukiweza ku Omwancho omorigereria gokwana korwa ase ekaunti eyo ya Mombasa nigo omokonyi bwa omoraia bwense omosike Kithure Kindiki nere anyarire komotogia omosike William Ruto ase okwanekia buna onyarire kobeka abarai amo ande mono chingaki echi iga ekero siasa entindi egendete okwanekiwa ase chinsinyo ao ao ime y'ense ya Kenya. Kupitia kwako na Mungu akikusaidia, umesaidia taifa la Kenya kuondoa siasa mbovu ya ukabila, utengano na kushuku baina ya watu wetu hapa. Watu wanajishuku ama wanashuku wengine kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya dini. Mheshimiwa Rais, umetusaidia tuwe na taifa moja. We are grateful for helping Kenya to be a united country under God, one nation, one people. And our ethnicities, our religions should not defeat the project of creating a united Kenya, na hiyo ndio inafanya hawa wananchi waseme two term, ama namna gani? Muko kwa two term? Mombasa muko kwa two term? Ni two term? Wacha niitishe harambee moja, nikisema harambee mnasema two term, harambee. Harambee. Zamani tulikuwa na Mvurya na Owen Baya pande moja na Mungatana na Aisha, lakini sasa kupitia juhudi za Mheshimiwa Rais, timu ya siasa hapa Pwani imekuwa kubwa. Tuko na Hassan Joho, tuko na Abdulswamad, tuko na wabunge Mama Zamzam na Machele, tuko pia vilevile na Fulangenge. Mwancho omorigereria gotigana nayo omowaziri bwe chindemero omosike Alice Waume nigo bono anyarire komoboria omorai bwe ekiama gia DCP omosike Rigathi Gachagua anyare komosika buna omorai gose omowaziri ore ime ye serikali. Kagokwana korwa ase ekaunti ya Murang'a nigo bono anyare kwerera buna chinkwana chiaye omosike Rigathi Gachagua amatuko abwango iga bono nigo chiabeire okomoborera amasikani. Nekero bono atebire gose koreng'ana nere nigo anyare korera buna Rigathi Gachagua nigo anyarete goteba buna Waume buna omosubati ime ye serikali ya Kenya Kwanza tabwati riogi rinde rionsi aranyare gokwana erio gokonya abanto kobua mono korwa ase orobongo rwa Mount Kenya. Huyu mama wetu hana sauti kwa serikali, okay, si ndio? Nyinyi mkafikiria ala ati nilimwambia akae tu kwa serikali, akule mshahara, asomeshe watoto. Mau ni maheni. Kama yeye ni mzee aende nyumbani peke yake, na kama anataka kuongea aongee maneno ya mimi niko na mdomo yangu, mimi ni wakili, najielewa na ninajua pale niko na pale ninaenda, na ninajua maneno ya kujipanga kisiasa. Wewe kama huna sauti, mimi kama waziri siwezi kukubaliana na wewe. Mimi niko kwa serikali, our former our former deputy president, na mimi ni mtu muungwana. Mumesikia siasa nyingi sana, kweli ama si kweli? Mimi sijagusa deputy president tangu atoke kwa serikali. Hata wakati amekuwa kwa serikali, yeye ndiye alikuwa ananisumbua. Mimi sina mtoto, ati niko kwa serikali kwa kazi kwa sababu ya nilishe watoto. Watu wetu jameni, hiyo si mtu ambaye ana support mwingine. Huyo ni mtu ataka kuniangusha kwa kazi yangu hakuwa, na anakuja kusemea hiyo mambo nyumbani, na niye ndaregana nake completely, akwende kabisa Mwanyita. Lakini mtu akikuja aongee maneno ya Na gotigana nayo ekero obochori oboke gose by elections bono chirache gokorekana omotinyi o ikomi na rimo nigo bono abarai banyarire koborigwa banyare gokora chicampaign chire chia omorembe naboigo banyare goetanga korwa ase ogwatanana na abakenya. Bono oyore omocommissioner korwa chinsemo chia Western Kenya gose egati ya abarai ande mono baria batenenete abanyanyimbo nigo bono banyarire goteba barabwo mbare tayari kegima gochia koaneki buna babekire oborendi chingaki chiobochori korwa bono goika ekero obochori obwo boranyare koba bokoera. Wapiga kura wakijitayarisha kupiga kura, IEBC ikijitayarisha kuandikisha wapiga kura na wanasiasa wakiendelea kufanya kampeni zao za kutafuta kura. Sisi pia kama asasi za usalama tumejitayarisha vilivyo kuhakikisha kwamba katika hiyo wakati wa kufanya kampeni, wakati wa kufanya uchaguzi na baada ya uchaguzi, sisi tutahakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha kwa wapiga kura wote na Wakenya kwa ujumla. So tumejitayarisha vilivyo. We are very well prepared. Tumejitayarisha vizuri kuhakikisha kwamba huu uchaguzi umefanyika katika mazingira ya amani. Wito ambao tutatoa ni kwa hao wanasiasa ambao watafanya siasa kampeni zao, tunaomba wafanye siasa za ukomavu. Hatutaki kwamba watu wanaingiza matusi kwa siasa, hatutaki pahali watu wanakutana wapinzani wao wanapigana, halafu wengine wanaenda wakichochea Wakenya wengine dhidi ya Wakenya wenzao. Tunataka tuwaambie tu, ukichochea hapa kwa mfano Webuye, kabla uende uchochee hapa kwa junction, tutakuwa tayari tumekuweka pahali unafaa. Hatutapatia watu nafasi ya kuchochea Wakenya wenzao dhidi ya wengine sababu ya siasa. Pia tutoe wito kwa wale ambao wako katika hizi siasa, tujue palipo ushindani lazima kuwe mshindi na aliyeshindwa. Na tunaomba pia katika zile juhudi tumeweka tukisaidiana na IEBC, tunataka tuhakikishe kwamba kukiwa na mazingira ya amani, uchaguzi wa fair, free and fair, hakuna mtu ataenda kuandamana kwa barabara kwamba alishindwa. So watu wakubali kushindwa na mwingine akubali kushinda. We should not, the way the RC has said, we should discourage politicization of a very serious investment like the one that we have now. Truth be told, the few politicians who are using this as a political weapon is not that they're ignorant. They know very well that it is working. So we just want to remind them, please, let's just be realistic and very objective, because this is something that borders or touches on the livelihoods of every Kenyan, if I were to say. Na gukura nigo bono ekiombe kiri giokorwani amariogo yogotindia aiga sense ya Kenya kianakada bono kigenderete n'obunyabi obotindi bwogokora obotumiki na boigo obonia bwa mariogo ayo bakonaria amariogo ase ang'e na esukuru gose mbarabare na esukuru ya Welo ime county ya Siaya nigo bono abanyanyimbo abo barenge gokora obunyabi obo bono banyarire koraria buna nere buya abanto batigane gose banyare kwerusanania ase obotumiki na boigo obonchoreria bwa mariogo yogotindia. And today, NACADA has conducted a multi-agency operation within Siaya County, where we've been able to nab an assortment of drugs and substances ranging from cannabis, chang'aa, uncustomed cigarettes, and uncustomed alcohol from a neighboring country. This is following the Rapid Results Initiative on Drugs that was issued by the Cabinet Secretary for Interior, Honorable Kipchumba Murkomen. And we've been able to nab one suspect who will be arraigned in court to face charges on a wide range of charges because of the kind of substances that have been nabbed. It is also important to note that this operation is also as a result of public demand, because the suspect that is in custody was operating just close to a school fence, primary school fence. So we will continue with the sustained crackdowns across the country and make sure that we implement the Rapid Result Initiative that has been directed by the Cabinet Secretary. The operation was targeted at a specific area within the county, which is Mainga, and the school in which the drugs were being sold just nearby is called Awelo Primary School. Once the value has been established, we'll be able to communicate as. Nase oroboti oro omwanche omorigere no togokorera ekionga chinsa isano na ibere chia bono omogaso korende toumerane naende tonyara gosanga ayio na ayande amange ase ekionga chinsa ikomi chia bono chia rero omorogoba. Inche nkorokwa Matilda Obaigwa nere Veni Nyaboke kwane ekia kwanyorera aiga ase enchera y'ebimanyererio. Ase egeke eke kere bosio monyore DJ Reels nere It's Your Girl Nikki ase omoroberi o Vibes on Vibes. Genda gotigara ime ya Getembe TV. Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints eywo ere ekampani namba eyemo eywo ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire echie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori rike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Ochoganirie erangi yiga ase eduka yiga ya Uhuru Superstores nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora goikeranu. Totarire rero erio bwenyorere abamanyi naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi nigo araikerane Ekero otumegete chirangi chia Crown Paints, eduka eyeiga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyiga obosongo, eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores. The people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.